Ayo. Ratu édangin titiang sareng-sareng. Durus genah sané sampun kapastika. Duaning punika galah sampun sané masuk. Drama gong. Judul saking titiang. Om Awighnamastu Namo Siwa Buddhaya. Sada kalaning, sakalaning merdama kala. Rengah pengamaning ulun kaya. Apan iya iku? Rama Gong. Rama Gong. Dharma Sangraka Budaya. Duta Kabupaten Gianyar. Mangkin hati umat urusan kunang. Ih, beraya betul. Tarpané. Kunjung ireng. Kunjung ireng. Atau alun-alun. Adi, Widya Kencana Dewi. Yén suba beli, sida mikirangan pusaka gunung Ida. Tur sida beli walesan kasoran Ibu Ratu Dewi. Beli pastika malih-malih anake Putri Dewa. Uduh, Biang. Nanging, ampurayang titiang. Nénten prasida nyarengin Abang. Kémaon, tresnan titiang setata nampi nyanggraban Biang. Wah, Semara Jaya, cai. Kénkén, cai kal ngwales kekasoran anak cainé kéto. Nu mabecek di paban cai. Nanging yayan tan kedap ring jeroning padnyana. Parisidi maka cetania. Apan niki wong wiwida. Langia wani amada-mada tingkahning wong yasing lawan muang sang wus kawiswaya. Maka pungutat atur pangastemaning ulun. Dan lelih ngaturang Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Kainisia tene mangkin ring puri jagat Singaraja. Wijaya Ratu sira, Eyang Senopati Agung. Ida dahat wicaksana. Ngwawa iriki ring jagat. Dakaling manusa. Kadi rasa déwata panas, wanaspati, wanaspati raja. Nembah priangan paluh. Mawastu prasida nyakukan. Kabéh boleh. Riana Patih. Rakriana Patih Agung. Teja murda. Ida Déwa Agung madué oka sané kapertep maraga lanang mawasta Ida Déwa Agung Putra Kertapati. Maka miwah Ida Déwa Agung Putri Ayu Diah Karmini. Waning wénten dedauhan. Apang bena parek. Paling melah jani bena saya. Nangkele. Pidaging nawuh titiang Ratu Déwa. Sané mangkin makadurus Palungguh Cokor Déwa. Titiang makatameh wijang Palungguh Cokor Déwa. Sampun prasida nyantos undang Cokor Déwa. Sané mangkin durus-durus Palungguh Cokor Déwa. Paman Teja. Tiban suba tuni Paman nyantos puas undang. Sayuwakti pisan. Nah, yén kéto, jani, masregepin sarana upakara, pang sing gelah kena cakra Bagong Raja Ningrat. Éh, cai Téjo. Duatai nguasang jagat cai. Sing bungan lakar Kuara Agung, metemahan plab-plaban. Kéto nyén pangabdin cai. Paman, né mapan suba ada dini di Sétra Ganggungan. Né jani gelah lakar dipidabdab, Paman. Inggih, durus, durus, Palungguh Cokor I Déwa Parida. Sampun madabdaban yoga. I Gusti ya Pade. Risada kala sang. Wirasa uli tuli nyayang dosa. Jani suba galah sané naik. Ané uling mau abian semar, abian masih. Hei, napa sih? Presiden sering membuka pengecakan sini, Pak. Atos cinaké, Pak. Duaning sampun sami sisya-sisya Ida Parang Patih lan sané mangkin puniki kayun terus Palungguh. Paman, né mapan suba makejang sisian-sisian gelah. Ada di dia. Né jani gelah takar mikir. Pang sing nu gelah dadi manusa mata. Inggih, terus Palungguh. Om Namo Siwa Sada Siwa Prana. Anggrang Suami Pangrikanang Ratu. Kemana aku? Lumanjing wus kerti nyujur maring Sida Gandamayu. Apan! Apan sing ulun nunas ranu muang nugrahan kelawan Yang Yang Rawi Bang Yang Brahma Prajapati. Ah, wéh. Nanging, nanging sing ulun ngregep sananing bayu sabda Ida. Mas Suku Tunggal. Mas Suku Tunggal ngincapang kuyatnyané ning kulun. Mijil! Mijil kuyatnyané ning kulun sida nyuti ri kanang rupa. Ah, wéh. Wéh. Sisya néné. Léné-léné rarung buyar wasisa saudaya Déwa. Mapan mémé sampun polih panugrahan kawang Yang Yang Birawi Wang Yang Brahma Prajapati. Nglarang darmaning panglekan. Apang prasida mai grubug ini jagat Pecipiri Sinduraja. Mai, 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 sing Né jani mémé tulung kapining I Déwa. Apang prasida I Déwa ngwantu mémé. Mai grubug dini di jagat Pecipiri Sinduraja. saja makejang. Nah, yén suba kéto cening, lautang-lautang Ida kema ka jagat niki ring Sidaraja, wala ingetang. Darmaning pangleakan Ida, gambahan buuk ceningé. Dengklengan nyanan baé ceningé. Lian kita cening, lautang suba diurus kala. Mémé ngrusur makamit, saksana. Timpal-timpal. Ceré, apa oleh-oleh bang timpal jani mulih. Arah majalan sira jani, sing sabara icang neked jani. Célék. Adi kéné désa jani sepi ya. Tumbén sepi kéné. Né jani cang ngalih né. Udi matakon, jelema besik sing ada né. Iya, iya. Nah, sing jalan lu mau aja né. Né nawang ada sing jelema ditu. Ah. Waduh, masih. Kan sepi gati. Jeg mana ada jeg pada munyi gati. Né sing ada sapada sing ada gitu. Aduh, aduh, né. Nah, sing ini kan aku icang ngambil jadi kau jelema liwat, sih. Mungkin kamar cai. Tidak baik-baik saja. Tadi gitu. Anu, wah, nyambut sakit. Apa? Ayo. Bisa nunggu, nunggu, masih rawang. Nunggu. Kira, terus siap, nunggu. Sekarang, sekarang ya, nunggu. Sekarang. Bisa, Cang, yo. Mana dia nadan? Dia nadan, gitu. Gitu. Oh. Asal cang panik, cang. Alé anu, yo. Jero Bendésa. Jero Bendésa kenapa kok aku? Dia kenapa kok aku? Cang masih seneng, no, apa pada ada? Waduh, si cang, yo. Marung celep di sini, boleh berbatasan. Aku pengen di sini, cang, cang. Itu sih, ini, cang, yo. Aja, aja, Bang. Apa cang lu sehat? Saja tuh belak-belak aja ya, Niko. Saya kayak juga jalan saja, kayak isi beban ini, Bang. Ya, ya, kunci nama, Mas, ya? Oh. Ayo, dong, ya. Nah. usum. Oh, cang udah maju. Oh. Ya bener sih. Saya kena maju. Saya muncul, Bang, mungkin. Ayo. Nah, Swastiastu. Swastiastu, Jero. Sini, Mak. Hah? Sini. Sekarang pun lima Jero Bendis, Jero Bali. Nah. Ini perasaan awak. Swastiastu. Swastiastu. Méng-méng to di sisi. Dén-dén anu ngaluk celana. Jadi bener nyari. Upil maki itu maki, aduh. Upil. Jadi, lagi situ. Dari mana? Loh, ini bapak di sebuah mana lah? Jadi jalan itu beli. Jalan beli. Koné dadah ngong idané. Laksana. Sisian mémé. Sisian mémé lendi-lendi larung buya arwasi ring sang daya. Né mapan ada dadahan. Raré ring kajang kelalugan. Mai, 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 bukin mémé. Dadi rereh panes baru kepira rasané di jagat. Yén anuné i déwék ngiringang Ida Déwa Agung murdaning jagat sing tau. Ida dahat wicaksana ngawon jagat. Para panjak sami subakti kapining Ida Agung. Kadi rasa ondén tepuk benti déwék kadiwangané. Ada lantas ituné di panjak uningan kapining i déwék. Sing jadul lé tuah uningan para panjak irika ring pesisiring jagat Sindhu. Kakeliling Durga Bagong. Makejang, makejang pada laku. Sing tua, sing bajang, sing cenik, sing belik. Makejang, makejang pada bluk-bluk. Duh, duh, i déwék liu ngemel dini. Paling melah né jani i déwék. Anggén mamitan lugra titiang, Ratu Déwa Agung. Titiang pisan jangkung, sampun nampak tangkil iriki ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin maka durus-durus Palungguh Cokor I Déwa medal. Inggih titiang Ratu Déwa Agung. Suksma nyobaan. Suksma lamun jani prasida Paman tangkil. Dadi gegéson semeton Paman tangkil. Nuan urip aku. Nah, sekarang jani Paman matur kapining apa? Nunas lugra titiang Ratu Déwa Agung. Durung kasangguh titiang tangkil ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Duaning wénten surat sané jagi aturang titiang. Paman, nah, garang alon-alon Paman matur marep kapining gelah. Apang gelah kapining gelah dateng sini, Paman. Napi kénten, Paman? Ampurayang titiang, Ratu Déwa Agung. Sampun mandeg-mandeg titiang matur anggan Palungguh Cokor I Déwa. Nénten ja tios mangguh. Sarat jangkung sané aturang titiang. Wantah uningayang inggihan kawéntenan para panjak irika ring mriki siring jagat Sebulan. Kekedinin gelmu ganggu. Kediapan. Yén Paman, panjak gelah ada di mriki siring jagat Sebulan. Kekedinin gelmu ganggu. Sayuwakti pisan, Ratu Déwa. Beli Agung, punapi niki, Beli? Panjak-panjak Beli, sané ada di mriki siring jagat. Kekedinin kediapan, Beli. Sané mangkin, kénkén Beli kayuné, Beli? Kéto masih, Paman. Inggih titiang Ratu Déwa. Yén ibu mungkin nénénan, kadi rasa sing prasida majelah, Paman. Yén sing udah Paman jani kemon atasan, Paman. Pamekas. Jani gelah Paman. Mau Paman ketemu siring jagat siring jagat. Ditu Paman atasan. Aku ada Paman panjak gelah. Inggih, yén sakadi asapunika tindak titiang matas iring. Sané mangkin maka durus Palungguh Cokor I Déwa titiang, panggih titiang sané nitih inggih punika Ratu Déwa. Paman, tuah saja benar cara pangandikan Déwa. Kéwala, yén yakni Paman, gelah sareng Déwa, lakar tulis titiang pamanggih Paman. Inggih, Ratu Déwa. Terus, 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 kalau. Durusang. Duaning wénten tindak Ida Anaké Agung. Apang déwék nitihné. Apa yén makada jagat Sinduraja kekeningan muga-muga. Paling melah jani déwék karo kepang. i déwék, I Gus Kerti, Ratu Jagat Timuran. Pinaka duratmaka, né jani, antosang bapa Gus Kerti. Ada nu aduh nyebut sepat-sepat ini. I Gus Kerti, Nyai. Yadiastun Nyai masalin rupa. Kadén maka sesama. Nyén maka sujatiné Nyai. I Gus Kerti, Nyai, Ratu Jagat Timuran. Aéng petang manusia tenenan, aéng petang manusia tenenan. Kai mula Gus Kerti, kai mula Gus Kerti, mula nyadia kai nyagan bumi jagat di pisiring Sinduraja. Keliuran munyi Nyai, I Gus Kerti. Saksana! Da kalingang iba manusia, nu mungguh cekuh di babahan. Ada rasa, déwata panas, panas, panas. Asok. Gus Kerti, Nyai. Mau utama saja kawisésan Nyai. Mula saja waké jani kasar. Kéwala antiang. Sing bin makelo. Ada jadma mautama sané lakar. Ayo, ayo, ayo.